Haimena je tingchua ma i, i Awang Riame zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum, namai kepaîkeu, hezie 10 tingkum 2023, bamai tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge anui Naga, United Naga Councilme ne anui Nagame gu kedei peipen chirap lam gene nzenai kepaîkeu, hezie 9 sum mai ge rally bam ra hangge lat kai bei ze anui Nagame bambe bam leine ge rally ze bam de lei ze kacheu de lei. Zai rally bambe runne mak ze United Naga Council, UNCme ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ze peichang gai ra hangge memorandum samrau zun lube ze du Deputy Commissioner, DC dage peichang gai de lei ze kacheu lei. Zai UNCme ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ze peichang gai ra hangge sam memorandum rauzun lube ge raw gaibe sam kie ze, tattibe tingkum kum 2015 kepaîkeu hezie 3 mai ge Indiaram government menai NSCN-IM kage anui Nagame gu kedei peipen chirap lam gene Framework Agreement sign tewkeu gaibe lam ge ze Indiaram gu Prime Minister ze sakeli gai ra hangge UNCme ne memorandum ge raw gai de lei ze kacheu lei. Zai chi runne mak ze UNCme ne Manipur ge chaugumme ne state ki cham mei zaine chuna Manipur ge hezat kena Kuki menai ngkime kage kakleube patbe lam ge Kuki hezatme ne penui hangge state peicham ra hangge kie ze demand tewbe ge ze pei ra hangge chang di zaine du anui Nagame gu areas leine za anui Nagame bambe bam leine za deitau mak ra hangge du raw gai lei ze kacheu lei. Zai anui Nagame gu kedei peipen chirap lam gene UNCme ne rally bam ra hangge lat kaibe ge mina chang changme ne rally bam gai de lei ze kacheu de lei. District kecham chambe headquarterme Chandel, Tamenglong, Ukhrul, zaine Senapati anui Nagame kiebe bam ramme ge sipaime ne rei ntiprip ze rally ze bam de lei ze kacheu de lei. Zai chige rally bambe ge anui Nagame gu bebau kecham chambe Naga Hoho, Apex Naga Bodies, zai chi runne mak ze Kuki Inpi Manipurme ne lei ze UNCme ne rally bambe lam ge ze nga lei ze kacheu lei. Zai UNCme ne anui Nagame gu kedei peipen chirap lam gene rally bam ra hangge lat kaibe ge Ukhrul District ge Tangkhul Naga hezatme rally ge mina 13,000 riame wang gai de lei ze kacheu de lei. Zai UNCme ne anui Nagame gu chuna riâ chang ze kedei peipen chi mak ze bam ziegene Indiaram Centre Governmentme ne tattibe tingkum kum 2015 kum ge NSCN-IM menai Indiaram gu governmentme ai anui Nagame gu kedei peipen chirap lam gene Framework Agreement sign tewbe ze ndaikau hanggene sign tew gai kau mei kacheube ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ze sakeli gai ra hangge memorandum ge raw gai de lei. Zaine Indiaram gu sam kahekibe ki Lok Sabha ge pakenabe no confidence debate sam hekikeube ge nzenai kepaîkeu hezie 9 sum mai ge Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne sa ze penui ne Indiaram ge lona majority kaheguang de lei ze kacheu de lei. Zai kedeirei ge mâ pie chime global surveyme ne du sa lei ze kacheu lei. Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Indiaram ge Indiame hangge kedei peipen chi lube chang Independence Day chang dege kedeirei ge baudi peime ruage du bezi tat lang lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram gu sam kahekibe ki Lok Sabha ge no confidence motion sam hekikeube ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ze ziemmena ge kieme ne sam kaneube lam ge namai kepaîkeu hezie 10 bamai ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne pe sam kie kakpat ku lei ze kacheu de lei. Zai ziemmena ge kieme ne Indiaram gu Prime Minister ne pe sam kie sing gene Manipur State ge hezat kena kage kakleube kakbuakbe patbe lam ge dam gai ra hangge lunei lei ze kacheu de lei. Kagene chuna riâ chang ze Indiaram gu Prime Minister ne Manipur ge hezat kena kage kakleube patbe lam ge pe sam kie neu makbe ziegene ziemmena ge kieme ne du penui lungsia lei ze kacheu de lei. Zai Assam peu mina hangkat Babu Gogoi kacheubepeu ze anui Nagame helui chimakme ne nîm tat time ne Indiaram gu sipai Central Reserve Police Force, CRPF sipaime je tat tibe damai tingmuî ge Assam benai Nagaland gu border heram rai gene pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai Babu Gogoi ze anui Nagame helui chimakme ne Torani, Indrapur, Marapani area gene nîm tat ti de lei ze kacheu de lei. Zaine pechu chuna anui Nagame ne CRPF sipaime dage tat tibe damai tingmuî hige border heram rai gene pei gai dai ne lei ze sa lei. Zai Myanmar, Bangladesh, Manipur ge kakleube patbe lam gene chuna Mizoram State ge student leisiname ramme school leisiki keu ze tat ze bamme mina chang dese sona kieme lamui lei ze Mizoram School Education Minister Lalchhandama Ralte ne sa lei. Zai chuna Mizoram State ge Myanmar gene, Bangladesh gene, Manipur gene tewdaulak ze wang ze leisi ketei ze bamme mina Mizoram State ge chang dese ze haî kat ze hangkereu ze kechumme lamui lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruge Myanmar kedei gene mina chang seruk ze haî chum ze hangriak seruk ze seruk, zaine Bangladesh gene mina haî na ze rengeu, zaine Manipur State gene mina chang kat ze haî mengeu ze hangchumme school leisiki Mizoram State ge chuna tat ze lamui lei ze kacheu de lei. Zaine Myanmar, Bangladesh, Manipur State gene tewdaulak ze Mizoram State ge wang gai ze school leisiki tat ze bamme hangge textbook, uniform ntane pei zaine admission ze du ntane tew ra hangge pei lei ze kacheu de lei. Zaine chirunne mak ze ketew kesak ze du tingna deseu â kei lei ze kacheu de lei. Zai Mizoram gu government ne chuna Manipur ge kakleube patbe lam gene tribal Kuki-Zo hezatme Mizoram State ge pa wang gaime du governmentme ne pie gu lei ze du kacheu lei. Zaine Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne nzenai sum mai ge sa ze, Indiaram ge Nagaland State zene mpuimi ze tew kakleube pangkasiabe ze chamlang lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne Nagaland ge police station kecham chambe ge CCTV camera kai ra hangge nzenai sum mai ge lat kai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Nagaland ge district reu ze mengeu ge police station riaksena ze kechum ge CCTV camera ze kai ne lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruge Kohima ge mpuinung zaine mpuimi gu police station bambe ge du CCTV camera ze kai ne lei ze kacheu de lei. Zaine nzenai sa mau dibe sam, Indiaram gu Lok Sabha election ze makum tingkum kum changna ze ngkai ze kechum kacheube lam ge sa nchi gai de ra de lei. Indiaram gu Lok Sabha election za makum tingkum kum changna ze ngkai ze medai kum ge lamui de lei. Zai Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze chuna Manipur ge ndaiki ze keleupa ze bam leu du Lok Sabha election ge ze BJP ne duiwang dai gu lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze North East State be bam kecham chambe ge du Lok Sabha election ge ze BJP gene duiwang dai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Assam ge chuna pe bau kecham cham pungpat ngkie rabe lam ge du pie gu lei ze kacheu de lei, peize Lok Sabha election ge BJP ne duiwang chi le ra hanggene du. Zaine chilia gaibe sam chagume chuna riachang ze Zeme ma nsa ngking tut lu ze video like tew ngai ni mei zaine tew gai mak ze bamme la zaine haimena ze video ze like tew gai kam gai ra hangge kiam gai de lei, zai chirunne mak ze changbuime leina share du tew gai ra hangge kiam gai de lei. Aigene namai kepaîkeu hezie kereu tingkum changna ze ngkai ze kechum, bamai tingchua kedeirei nsa paube za loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze to de lei.